Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw ai shani rai u ga, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, dai ni ndai hkying dan du hkra anhte hpe asak hkrung shangun ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Jang gaw, dai ni kalang bai anhte rau sha mungga hta jawm n-gun la lu na matu, chye ginhka la ra sai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha matut na Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Jang gaw, dai ni anhte a ahkying aten, ndai nhtoi ladaw ni gaw, grai n shawp ai aten rai nga sai, n hkru ai aten rai nga sai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu shaloi mung, dai ni ndai lam ni byin wa na lam mahkra, Karai a mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu, shadum da ngut chyalu rai sai. Dai majaw, dai ni ning re ai ahkying aten hta, dai ni anhte kamsham ai Karai a kasha ni, anhte gara hku na asak hkrung na, gara hku lai di na ngu hpe, dai ni anhte mungga hta rau sha jawm n-gun la ga. Dai gaw Karai a mungga Chyum daw hpe hti mayu ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 16, 17 hpe hti na re. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Jang gaw, ndai mungga kaw yu shaloi Karai Kasang anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai ni na nhtoi ladaw ni, ahkying aten ni gaw n shawp ai aten rai masai. Dai ni anhte mungkan kaw yu dat yang, gara kaw ma yu dat yu dat, n shawp ai, n tara amu ni gaw law she law wa nga ai. Ndai lam hte seng na mung, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw mungga kaw tsun da sai, n tara amu ni law wa na re ai. N shawp ai amu ni law wa na re. Dai majaw, dai ni anhte na ahkying aten hta mung ya byin taw sai. Dai ni ndai ahkying aten gaw n shawp ai, n tara aten rai nga sai. Dai majaw, dai ni anhte a ahkying aten ni hpe anhte lata mari la chye ra sai. Jang gaw, ning re ai ahkying aten hta anhte gara shara kaw anhte a ahkying aten ni hpe akyu jashawn na, dai ni anhte ni asak hkrun lam hta gara hku rai taw i nga jang e, dai ni anhte mungkan hta byin taw ai mungkan masa lam ni hpe, byin nga ai lam ni hpe anhte dai hpe hkrai sha madung da na anhte myit mat wa ai. Karai a lam hpe anhte myit na matu aten n lu jaw mat wa. Dai mungkan lam hpe sha, mungkan a byin taw nga ai lam ni hpe sha anhte madung da na myit mat wa shaloi, dai ni anhte Hkristan ni hta grau ngwi ngwi Karai Kasang hte daw hka wa ni law law, dai ni anhte kaw nga wa ai. Rai yang, Satan gaw grai zen ai la wa re ai. Shi gaw dai ni anhte kamsham ai kasha ni Karai Kasang hte grau ngwi ngwi tsan wa hkra, gara hku galaw na ngu hpe shi grai na, aten shagu shi ladat shaw nga ai. Jang gaw, ndai hta dai ni anhte ni n lawm mat na matu grai ahkyak. Jang gaw, dai ni anhte ni byin nga ai mungkan lam, byin nga ai masa lam ni hpe hkrai anhte myit sawn sumru taw ai a majaw, n-ga mi de, Karai Kasang hte anhte tsan gang wa nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe manoi na lam hta mung dai ni anhte ni n dum wa. Dai majaw anhte a ahkying aten ni hpe gara kaw sha anhte grau na jai taw nga i nga jang e, ndai byin taw nga ai masa lam hpe anhte gara hku na hparan na ngu ai kaw sha dai ni anhte ni a ahkying aten ni dai kaw grau law taw ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw matut na hpa baw tsun ai, angawk angak re ai ni hkum tai myit, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka nga mu. Dai ni anhte angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai ni kalang rai anhte gaw angawk angak re ai daw hte bung ai, hpa majaw i nga jang e, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da ngut chyalu re, ndai lam ni mahkra byin wa na ngu hpe, Karai a mungga hta anhte hpe shadum da ngut chyalu re. Karai a mungga hta shadum da ngut chyalu re hpe, kamsham ai kashu kasha ni law malawng wa gaw ndai lam ni hpe chye ai, rai timung, dai ni anhte angawk angak rai na, ndai hpe sha anhte ni baw bang taw nga ai. Karai hpe anhte baw n lu bang mat sai. Karai a lam hpe anhte aten n lu jaw mat sai. Karai Kasang hte seng ai mungga hpe anhte aten n lu jaw mat sai. Dai majaw ni anhte ni hpa baw hte bung taw i nga, masha angawk hte bung taw. Chye nga ninglen anhte ni gaw, n galaw ra hpe galaw, galaw ra hpe n galaw rai taw. Aten jaw ra hpe anhte aten n jaw ai, aten n jaw ra hpe anhte aten grau na jaw taw ai. Dai hku ngu na anhte ni n sadi ga, n sahka ga, N ngu mayu ai sadi sahka ra ai lam ni anhte kaw n nga. Rai timung, dai ni anhte grau na madung da ra ai gaw Karai Kasang a mungga re ai. Dai ni anhte ahkying aten ni hpe anhte gara kaw grau na akyu jashawn taw nga ai? Karai Kasang a mungga matu grau na akyu jashawn ra nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte ahkying aten ni hpe anhte gara kaw akyu jashawn nga ai? Dai Madu a myit ra ai lam gaw hpa rai nga ai hpe chye ginhka nga mu. Dai ni anhte ni chye ginhka la ra sai, chye ginhka la ra sai. Dai ni anhte n chye ginhka la taw nga ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe mung dai ni anhte ni chye ginhka la ra sai. Dai majaw, dai ni anhte byin nga ai shingra tara ni gaw, matut matut na ndai hta sawng ai ni sha byin wa na re. Matut matut na ndai hta grau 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 re ni sha byin wa na re. Jang gaw, ndai ning re lapran hta, dai ni anhte gara hku asak hkrung na, gara hku ladat hte anhte gara kaning di ra na, dai majaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu re ai. Anhte ahkying aten hpe anhte ni lata la ra chye sai. Lata mari la ra chye sai, chye ginhka la ra sai. Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe anhte ni chye ginhka la ra sai. Dai ni anhte ndai hku sha aten nga shalai kau n mai sai. Ndai hku sha aten nga shalai kau n mai sai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte galaw ra lam ni mung galaw ga, rai timung, Karai Kasang hpang maga de mung anhte n-gun n yawm mat ga. Sadi ra daw mung anhte sadi ga, rai timung, mungga hpe aten jaw na matu anhte n shayawm kau ga. Hkawm ra sa ra galaw ra magam bungli ni anhte galaw ga, rai timung, Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw re ai ngu hpe gaw, anhte atsawm sha chye ginhka la ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe shadum jahprang let n-gun jaw mayu. Dai majaw, byin ai lam ni mahkra jaw gaw byin taw chyalu rai sai, ndai hta grau sawng ai ni mung byin wa na sha re. Ndai hta grau sawng ai ni byin wa yang anhte gara hku di na? Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam, dai ni grau nna Karai Kasang hta manoi na matu re ai. Kamsham ai ni kashu kasha ni a asak hkrun lam grau nna Karai Kasang hta n-gun la na, Karai Kasang hta manoi na, mungga hta n-gun la na matu re, ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu. Dai majaw Satan wa gaw dai ni anhte hpe Karai Kasang hte aten n lu jaw mat hkra, Karai Kasang hte tsan wa hkra, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi rai na, dai ni anhte hpe lam shagu lam shagu hte jahkrit shama taw re ai. Dai majaw dai ni Satan wa a jai ai, anhte Hkristan ni hpe gasat ai shara hta, dai ni anhte Hkristan ni Karai Kasang a kashu kasha ni, Satan a gasat ai hta anhte ni n hkrat sum mat na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw re ai ngu hpe chye ginhka la ra nga sai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni masha tsun sai Satan gaw anhte hpe galoi mung dingbai dingna jaw taw na re. Dai ni ndai dingbai dingna ni a marang hta, ndai mayak manghkang ni a marang hta, dai ni anhte Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ni n rai ga. Dai ni anhte gaw, ndai kaw na gara hku kaning di na, gara hku galaw na, hpa galaw na ngu hpe sha, dai ni anhte ni gaw madung myit mat wa shaloi, Karai Kasang hte seng ai lam hpe anhte ni n lu myit mat wa ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte aten n lu jaw mat wa ai. Tinang a asak hkrun lam, tinang a matu sha madung da na galaw wa shaloi, Karai Kasang hte seng ai wenyi lam hta anhte gawng kya wa ai. Dai ni anhte mu lu ai hkumhkrang a matu anhte grai sadi sahka ai, rai timung, dai ni anhte n mu lu ai wenyi a matu sadi sahka lam hta dai ni anhte gawng kya wa ai. Yang gaw, dai ni aya anhte galaw taw nga ai, anhte sadi maja taw nga ai, anhte shajin taw nga lam ni gaw, mu lu ai lam na matu re. Ndai ni hpe anhte grai galaw sadi ai zawn, dai ni anhte n mu lu ai wenyi lam hta mung, dai ni anhte gara hku rai nga ai ngu hpe, anhte myit dum yu na matu ahkyak ai. Dai ni anhte n mu lu ai wenyi lam hta mung, dai ni Karai Kasang hte tsan wa nga a kun? Karai Kasang hte tsan wa jang, na a matu nye a matu gaw manghkang kaba re. Ya byin taw nga ai masa lam hta grau na manghkang kaba re. Dai majaw, anhte a hkumhkrang, mu lu ai hkumhkrang a matu mung anhte galaw sadi sahka ai shajin ai zawn, dai ni anhte a n mu lu ai wenyi lam a matu mung, Karai Kasang myit ra ai lam hpa rai nga ai ngu hpe chye ginhka la ga. Anhte ahkying aten ni hpe mu lu ai hkumhkrang a matu sha, mu lu ai lam a mabyin lam ni a matu sha aten jaw ai n re ai sha, n mu lu ai wenyi lam a matu mung, dai ni anhte ahkying aten ni hpe anhte lata mari la chye ra sai. Dai majaw, ya na zawn e yak hkak ai ahkying aten hta, kyin dut ai ahkying aten hta, mu lu ai hkumhkrang a matu shajin ai galaw lam mahkra, karum ai lam ni mahkra mung, dai ni Karai Kasang na a matu shaman chyeju jaw ya ai zawn, dai ni anhte n mu lu ai wenyi lam a matu mung, anhte gara hku rai nna, Karai Kasang hte grau nna anhte ni kahtep wa hkra, Karai Kasang a mauhpa lam hpe, Karai Kasang a dangdi lu lam hpe gara hku na grau na mu mada wa hkra, ngu ai hpe mung, dai ni anhte madung ahkyak da let, dai ni anhte a asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra a matu, anhte ahkying aten ni hpe lata mari la let, Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa baw rai nga ai ngu hpe anhte atsawm sha chye ginhka let, madung anhte a mungkan ra ai lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte madung da na, akyu jashawn let asak hkrung nga ga ngu na, dai ni mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n tram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman let, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.